Po mga kuaf lo matua wala malto ina wala na la tula se singa lo fiso fato angai meu man palang ya le talala na tu so seru tau na avele fiso fato angai inai ainga a lima man palang e mawal me alo fo mai o fiso fato oh mor pongesi ya mor pongesi ya va kulono le toina la le la sa ngia lu pia ilang fe o le men ku so fa ai le wa fa ku ko inga lo maku vai de pepa le ave kamalu so ko nga pe mai usala ele lo lo maku le ngi mau ngasu de pepa ngalo ngar ko inga nga fai ya kangol ko inga ko kusila lima manu palang ngare fa la mang palang ila ye sa lo ko inga ngi ka ngu ro kam fa ku lo maku a fe ta male mai me lo maku ele malanga ya pia mai ya sai vile ku ye le wa kangola lo maku ave le pepa ia le mak fai kau ku pe po le lima ale wa mako fo mai I le luas ko kia ngalfa me lo maku le ko inga fo te manga me se nga kam vili mai kau ko i mai pai me sa kala ka mai na mo wa ku se fa pe ia me nga le ma ka ka me le ko i mai nga le fa ka po vi ai lima ram kusi ale kusi le lima pa me le kelo wa ma wa sa wa mar ko i wa le lo ko i nga se me pe pelo i me lo maku o ma me se pai fa le pai ia o le mer ko le la ki kilo mer ko ngar ker fo pai mali pai ka mai ka wa e ma o vali mai po vi o le ava po vi o le ngau o le ngau po ngesi ele o fa ia ku fa pe o fa po vi ai ma le ai o le ngau ke lo ai ngau se me ki nga e ku ma le a mo ngai ngor ka vale langare ile mera ke ngau ye pa ngala le mera ya la fa mang parang masiro mo ko ngau ya ba wala si povi mo fu pa pela no musu ngara mai yes vai mali ro ko fo ye fa ko ka fa yu men to ina le na malanga I New Zealand le ko nga pusau ia ko nga pusau mo to le ke fa ku e no ka le meanga se fu le ma ka ukia o ngami wa le wongo ngofo ngai ke ngai o wai ko valu fa ngau ko inga wai fa fo uma New Zealand le la fa ka kali mai vo le ngai ke ngai mangai kam I umo e ko umo ma ka dia na ko umo e ko e fiu la wa ngana yo ai ku lo e tali le suam ya vili mai ke ngai ki o ko inga wa so o ka ya la ko inga mai vili mai dad o me mai o umo e ko ai le ka o ko inga umo ya umo ya vak ia alu ro ko lai foro se o kama piki le ka ri ko inga piki ko inga mana vale le o fa se kur ka vale no vale wa maka ngai ke nge mai kama ia wa u yor ka amu si ia ku ro mo ko lu ile mor pok ile si tim si ia ku ro ka ki fa mer ko ia wa lu la ko inga vale ka u ku ro ai vai ro va mai ia ka kala ia so ia fa longo ku ile si mai ka inga mai la loi ka ras ke yo ma ko ye la lo or ka amu ma fai ai yo wa ka nga ofi uma me ko ngole le pusa ko pusa ko to la ka kala le pusa mo pusa apu e fengi me la ko nga New Zealand al ma apu to apu nga mai New Zealand ale to ko pusa nga apu le ko le wa no ko ya New Zealand no ko ya New Zealand ko apu ai se pe se me le fi New Zealand ko lo ma ave apu ia le si o ke inga rule I misiong avo ia leo leo I tu pai ia tauro leo skam ia wa mau ale mimika ko skam malanga taxi wa sa skam va ka nga taxi e dua ia va ilo le ilo nga anti ko ro nga anko I de makeki alu roma mori de fale va pese ia le mimika ilo nga anko ilo nga taxi nga mau mai oi istimo ia istimo ia la ku lo skam mai Samuel ula le ngos kam ko as kama mai ia o ko inga la le angko le ri le so non kama le esa fa I lumo le ko nga se me ngai ko inga we vele va luma ia e o so kula ko le lo makuai le ro ko inga o ke ia le ko inga le kambia lo makuai luma va mer ko inga oi wa sau mai mas kamo Samuel usale usole ma vo Samuel se ke mai longa angko vole le ma fa fe kai mai longa ma fai pa pe ma ngai ali au ka vale ri nga fai mai au por koing o nga mai Samuel ma mai langa taxi le ke va vai fa mai le koing oi ta ka nga sa se pa se ka ngofi nga sa nga taxi ka
Saya kisah saya udah pasti dua kala saya udah ngacak si sul lima. Kita makwa ingawa ko na lu samud. Mimika Pera na sa mimika may ro nga angko wala de papia. Malo le fina wa so o lu ka mal fina. Ngaya lau ka val. So le wa ke is ka mamay. So yang asa ka wa sa udah pasti dua kala sa ngacak si sul lima. Yang wa le yo kuperi.